Malawi, Camera. Kumande, muri bwanji kuma guys, ukuti bwanji kumalawi, ukuti bwanji kumalawi. Akuti ruwa chinato berewa achina APM onsewa kuti amangidwe. Ayikaya. Okay. Chabwino. Zikonkwambiri breaking news kuchokera kuno ku movie wa Chilungamo ndili ku office ya movie wa Chilungamo. Ngati mene tinalonjezera kuti tibwere ndi breaking news yokuti pamene kunayikidwa list ya honorable Atupele Muluzi kuti ali pa list yomangidwa, koma anthu anathamanga kupita ku nyumba kwawo ndipo anakapeza ndipo anakafunsa kuti kodi nkhani mwaimva mwayiona motere, ndipo iwo anayankha kuti zimenezo taziona koma ineyo sindili mgulu limeneloyi chifukwa ine ndilibe vuto lina lilonse ndi boma. Ndipo akuti iwowo anapeza ali wansangala ndiponso okondwera kuti sakudandaulapo china chilichonse, ndipo nkhani imeneyo sikwakhuza yetu mwina angu achula malingana ndi ujeni ka interview komwe kanachitika kaja, koma iwo paristi pamene popo palibe. Ngati zikuchitika zimenezozo si ku United Democratic Front koma ku DPP, noti ku UDF. Ku UDF kulibe munthu yemwe ali ndi chimo ndi munthu wina aliyense ayi. Ndipo iwo anatseka aso akuti amaseka pamene amanimva kuti afuna atenge akuti amaseka ndithu abwana athu onde apereka message kunena kuti palibe china chilichonse chomwe chingamuchitikire Atupele Muluzi, ndipo ali osangalala, ali omasuka kuti alibe kulakwira munthu wina aliyense, sanalakwire munthu wina aliyense. Ndiye ife amuvi wa Chilungamo titathamanga tapeza malipoti amene onde kuti masapota amene ali a UDF inuyo kwanu ndi kungokhala osatenga nawo gawo pa zinthu zomwe zilibe maumboni okwanira kuti anthu amene wakukamangidwa. Nde zimenezo ndife amuvi wa Chilungamo taperekera za munthu mmodzi, mutimve bwinobwino, za anthu enawo sitikudziwayi. Taperekera za munthu mmodzi zemwe atolangani athu anthu amene ali akuchipani amene anapita ku nyumba kwa honorable Atupele Muluzi ndi kukatenga information yokuti Atupele Muluzi ali safe, alibe mulandu wina aliwonse ndi munthu wina aliyense, ndipo sanalakwire munthu wina aliyense. Nde masapota a UDF inuyo ndinu omasuka, chipani cha UDF chilibe mangawa ndi munthu wina aliyense. Kuchokera kuno ku movie wa Chilungamo ndine Comrade Matemba, zikomo mwakoma nonse. Amalawi ine ndiboni kalindonso kachiwiri zikachuluka sizijeka pa list ya anthu amene akufuna kutengedwa ndi apolisi ija tinachita omit mayina ena amene tikunena pano ma warrant of arrest yawo akhala akutuluka anytime kuti anthu amene wakatengedwe. Ndipo kuli Norman Chisale, Alfred Kangata komanso amayi Patricia Kaliati. Mukonzekere ndithu kumangidwa anthu amene akonzekere, ndipo inu amene muli masapota za zipani zosiyana konzekani. Tikunena pano apolisi ochuluka APMF mosongozedwa ndi mkulu wa CID anapita kale mama wauno ku nyumba kwa Gangata, koma mwasoka ilo anaphonya nyumbayo, anapita ku nyumba yokuti siya Gangata abwerera kaye, ndipo mwina maprogram amene aya ambaso mamawa kapena usiku uno. Chonjo ndafuna ndikuuzeni kunena kuti additional list ya breaking news ya anthu amene akufunidwa pa mndandanda ndi aboma apolisi ndi Norman Chisale, Alfred Kangata komanso mayi Patricia Kaliati. The DC Malawi, Camera.